Mana lu? Gua cari susah banget dari tadi. Mau tidur. Kan tidurnya orang puasa ibadah. Ya tadi kagak kagak sampai sore juga. Kali itu mah latihan mati namanya. Oh, buset, mati pakai JR. Lagi lu. Eh, Yan, Apaan? Kalau gua ngimpi nih, gua ngomongin Pak RW nih. Itu termasuk gimana sih? Ya kalau mimpi mah ya kagak. Kalau ngomongin Oh. dalam mimpi mah. Mau Ya, ngomongin apaan? Biasa lagi ngebahas soal itu BLT. Kan Pak RW begitu. BLT yang dikasih keluarganya doang. Serius? Lah iya, Warga? Warga mah nggak kebagian ya, palingnya dekat-dekat dia doang. Lu dapat juga kagak? Gua mah dilewatin sama dia. Astagfirullahaladzim. Bisa sampai begitu ya? Ah, emang parah. Ini mimpi juga ini begini. Apalagi mah kenyataan gua cerita. Lah buset. Itu mah namanya gibah, Mali. Lah iya, Lu mah ngilangin pahala puasa gua aja. Yang lupa pergi ke masjid dah.